Já, þið hefur kannski heyrt af því að það búið til heilmikilla mótmæla á Austurvelli klukkan 16 á morgun. Sama dag koma alþingismenn saman úr sumarleyfi. Það eru nokkur af stærstu félögum landsins, Alþýðusamband Íslands, BSRB og Kennarasamband Íslands sem búið til þessa mótmælafundar. Og megin krafan skilsmanni að sé svo að ríkisstjórnin hún ráðist í raunverulegar aðgerðir gegn háu vaxtastigi og verðbólgu og hingað komin Ragnar Þór Ingólfsson formaður VR langt síðan fundur af þessari stærðargráðu hefur verið skipulaður á skerin okkar á þessum kalda klaka Nei, eða sko aðildafélögin eða stóru landsamböndin hafa auðvitað komið að mótmælum áður uh-huh. Kannski svolítið í syngur og lægi en ég man ekki til þess að stóru aðildar landsambönd stéttafélaga tækjum sér sama með þessum hætti og til að mótmæla aðgerðaleysi ríkisstjórnarinnar og krefjast einhverja aðgerða mm-hmm. og það á þingsetningadegi. Ég allavega hef ekki fundið einhvern samanburð þar. Einmitt. Það kemur kannski, ég veit ekki hvort að maður að segja að koma nú óvart en það áhugavert að kennarasambandi síðan að með. Já, ég held að þetta eru þetta farið að þessi kreppa eða þessi verðbólga og þetta allt hafa vaxtasti eru þetta farið að hafa áhrif á alla hópa eða flesta hópa Já. Með einum eða öðrum hætti. Meir þess að fólk sem skulda lítið það Já. Er farið átt að sjá því að það er verið að útiloka börnu þeirra og afkomendur Já. Í að komast inn á húsnæðismarkað og margir sem ég þekki sem að vilja mæta og taka stöðu með okkur bara fyrir framtíðina Já. Og börnin okkar Já. Unga fólki þannig að við sjáum til dæmis og það sem ég fann til dæmis núna síðla sumar svo í byrjun haust að það var þessi reiði sem ég hef ekki skynjað hjá svona ákveðnum hópum áður Já. Og það eru sko, nú voru til dæmis 300 miljardar sem eru að losna núna með haustinu, stór hlutað inn og þegar búin að losna, þar sé að lán sem að voru á föstum vöxtum Já. Þar fólk að upplifa það að greiðslubyrði að ríflega tvöfaldast og kannski 250 krónum í 500.000 mánu 230-470 er í meita og eina skjóli sko er bara verðtrygging sem að eru þetta bara lán sem að eru bönnu til neytenda í flestu siðmenntuðu þjóðum raunni bara fyrir sko ríkissjóði, fyrirtæki og áhættu fjárfesta þannig að og fólk veit sérstaklega þeir sem að náðu að losa sig úr þessum viðjum verðtryggðra lána í hvað eru að fara aftur og það eru lán sem að geta ekkit annað en hækkað Þannig að það ákveðið svikalogn að leita þar skjóls. Heldur betur. Seðlabankinn, skilabóðin til almennings í landinu eru bara þau að það hefur aukist hjá okkur eigið fé, þið eigið meira í húsinu okkur í dag því að fasteignum verður hækkað. Þannig að þið getur bara skuldsett okkur út úr þessari kreppu sem eru auðvitað bara ekki bara kuldaleg skilabóð, heldur bara að fer hrollur mann að fólk sem ber ábyrgð hér á efnahagslegum stöðuleika skuli hvetja fólk til að skuldsetja sig fyrir skuldsetja sig til þess að geta greitt af skuldum sínum. Vanskilir aukast innheimtu fyrirtækin hafa greint það og er aukast mjög hratt, bankarnir líka þannig að það er öll ljós farin að blikka. Já. Nú er bara komið að ákveðnum skuldadögum gagnvart stjórnvöldum annarkvort tekur ríkisstjórnin sér saman í andlitinu og fer að gera eitthvað því fer eitthvað þeim verkefnum sem að geta spórna við þessari stöðum einhverjum hætti eða hún verður þá bara hreinlega að víkja þó að það sé ekki krafan okkar er alveg skýr að við viljum fá þessar aðgerðir
við vitum alveg að það tekur tíma að búa til kosninga, það tekur tíma að mynda nýja ríkisstjórn. Fólki okkar bara hreinlega hefur ekki burði til þess að bíða mikið lengur. Nei, sko það mist mjög áhugavert að upplifa það eiginlega bæði innan ríkisstjórnarinnar og utan ríkisstjórnarinnar fyrir utan kannski 10 þingmenn eða svo. Að sko þegar Seðlabankinn ákveður að halda sínu stýrivöxtum í 9,25% þá fær hann sko eiginlega enga gagnrýni af hálfu þingmanna á þá ákvörðun. Það það sem að mér finnst áhugavert. Þú talar eins og þú talar. Ég get tekið undir það í mínu kunningjasamfélagi þá þetta löngu hætt að varða eitthvað láluna hópa, þetta ástand, þetta færist ofar og afar og einmitt með börnin okkar, þetta bara reiðin og sársaukinn, hann er mjög mikið tengdur óvissunni sem að við sem eigum börn upplifum bæði í þeirra hjörtum og við sjálf fyrir bara sem foreldrar. Hvernig skýrirðu það að sko og það bara rosalega lítill pólitískur vilji inn á alþingi til þess að rífa í neyðar heimilum landsins til bjargar. Ég ætla kannski að byrja að rósa Ásthildi Lóu, hún hefur verið mjög öflug þingmaður Flokks fólksins varðandi vaxtamálin. Já. En ég sammála því að það verið slít koma frá stjórnvöldum og þingheimi gagnrýnin sko, þú veist, og gagnrýni á alveg rétt á sér og sérstaklega þegar að alla tölur í rauninni vísa í sömu átt, það að segja að verðbólga 50% verðbólgu eða alltaf því síðustu 10 ári út af þætti húsnæðis í vísitölunni. Mm-hmm. Við getum greint niður vísitöluna lið fyrir lið, hvað er það sem er að valda verðbólgu. Mm. Og niðurstaðan bara sú hún út af stórum hluta út af húsnæðiskorti, langvarandi húsnæðiskorti og aðgerðaleysi stjórnvalda og sveitarfélaga til þess að takast á við þann vanda. Mm-hmm. Hluti af því til dæmis er að hér eru lögaðilar að kaupa upp nánast allt nýtt húsnæði. Já, það er svakalegt. Það eru þúsundur íbúða hér í skammtímalegu til ferðamanna og það eru engar hömlur verið sett á eitt eða neitt. Við höfum verið kalla eftir aðgerðum í 10 ár. Já. Bara ef við tökum kjarasamlingarna 2019, þá var staðan orðið þess slæm að við semjum við stjórnvöldum að fá Keldnaholti til okkar í uppbyggingu og hagkvæmum íbúðum. Það sem gerist að gerist ekki neitt, Keldnaholti er síðan bara sett inn í betri samgöngur sem svona skiptimynd ríkisins í að borga upp borgarlínu. Mm. Og þetta er allt svona. Síðan er það þessi forgangsröðun að ég var nú í viðtali í Kastljósum dagi með fjármálaráðherra þar sem hann taldi þetta bara veri í okkar DNA verðbólga og háir vextir og verðtrygging og að þetta sýnir í sjálfum sér bara viðhorfið sem þú ert að lýsa að þeir sem bera ábyrgð þessu ástandi og einir geta leist eru búin að gefa stöpp og Seðlabankinn hefur ágjur af verðbólgu væntingum það séu ekki nógu góðar á sama tíma og honum hefur algjörlega mistekist að fást við þetta verkefni og auðvitað eru væntingar bæði almennings og fyrirtækja gagnar til dæmis verðbólgu það er stjórnarstöðu þetta því hvaða trú við höfum á þeim aðilum sem að er treyst fyrir verkinu það er að segja stjórnvöldum og Seðlabankanum hvort að þeir séu starfi sinni vaxnir og geti staðið undir þeirra ábyrgð að halda hér verðstöðuleika. Seðlabankinn hefur það lögbundna hlutverk, það lögbundið. Ríkisstjórnin ber að sjálfsögðu að vinna fjármálastöðuleika en það er eins og allir séu búin að kasta inn handklæðinu og þetta leysist bara með gömlugu aðferðinni, stýrivextir hækkaður upp. Já. Það mun örugglega einhver þúsund heimila enda í valnum og undir hamrunum, mögulega fleiri ef þetta heldur allt áfram. Það er allt sem bendir og tölvert mikið að fyrirtækjum. Ef að það fer að gerast sem eru alla líkur á að gerist innan skamst tíma, þá fer fólk að missa vinnu og þá náttúrulega stendur það enga veginn undir þeim skuldbindingu sem það hefur komið sér í. Nei. Og við förum að sjá ákveðin spíral. Já. Og þetta er manngjört. Þetta er ekki eitthvað sem er þetta er ekki eitthvað sem er óflýjalegt. Nei. Að sjálfsögðu var hér heimsfaraldur og svo stríðsátök. Mm-hmm. En það eru allt hlutir sem þú leysir ekki með því að hækka
þú lækkar ekki heimsmarkansverð á bensíni eða raforku Nei. Með því að hækka stýrivexti á Íslandi, þetta vita allir og síðan þessu sé húsnæðismarkaður með þeim hætti að þetta er búið að vera fyrir séð og er manngerðu vandi sem hefur leitt til þessara miklu verðbólgu hár og vaxta og þetta er leysanlegt. En viðhorfi til þessa manngerða vanda er sem sagt slíkt þarna uppi í herdeild ráðafólks að sko, jafnvel, þótt það færi svo því þú nefnir tvennt annars annarkort viljiði aðgerðir eða þá bara að ríkisstjórnin fari frá segjum sem svo að ríkisstjórnin fari frá og það kemur ný ríkisstjórn þá sé ég ekki endilega áherslur þeirra ríkisstjórnar væru svo frábrugðunar þessu taktu eftir því að Kristrún Frostadóttir sem er með 25-30% stuðning samkvæmt skoðanakonunum að baka sig hún hjólar ekki í Seðlabankan hún gagnrýnir ekki ákvarðanir Seðlabankans með að halda vöxtum svona hátt uppi hún virðist þvert á móti styðja þær aðgerðir af með heilum huga og þá spyr maður sig býtu, hver framtíð okkar sem ekki þarna í þessari all ríkustu tíund Já, í það minnst það sem við getum gert að koma með bæði lausnindi skemmra á lengri tíma til þess varðandi tiltekin vanda og þá ég til dæmis að horfa húsnæðisvandan borgarstjóri Barcelona borgar tilkynnti ekki alls fyrir löngu að búið væri að setja hömlur á útlegu á íbúðum til ferðamanna með það markmiði að slíkt heyrði sögunni til árið 2008 Einmitt. Er einhver umræðan það hér? Við hefum þetta verið að berjast mikið með leigjendasamtökunum fyrir því að það verið setta slíkar hömlur á útlegu til ferðamanna, það sé lögaðelar sem eru að leiða ferðamönnum íbúður hömlur á það að lögaðelar séu kaupa hér upp allt í húsnæði neikvæðan skattalega kvata fyrir fólk að kaupa íbúð nr. 2, 3 og 4 og svo framvist þess að svona, sem svona fyrstu aðgerðir til þess að stemma stigum að það er svo augljóst að rækamar svífa yfir landinu með klærnar Þetta er bara skortmarkaður sem í gangi núna og verktakarnir þeir algjörlega ráða því hvenær þeir byggja og hvenær ekki. Það eru bara ekki nýja lóðir að fá. Ég líka í forsvari fyrir Bjargíbúðu félag, ég formaði þar. Við erum búin að byggja rúmlega 1000 íbúðir, við erum búin að vera með þetta 200-300 íbúðir í byggingu á hverjum tíma. Búin að byggja eitthvað ríflega 1000 íbúðir. Við erum með rúmlega 60 íbúðir í byggingu í dag. Við fáum ekki lóðir og biðlistin bara eykst og eykst. Það eru 4000 kennitölur á biðlista hjá Bjargi og þetta er bara tekjulægsta hópurinn. Síðan allt annað eftir. Já. Þannig að þess vegna krafan aðgerðir en ekki endilega nýja ríkisstjórn vegna þess að það ekkit víst að taki betra við. Auðvitað vona maður að eftir næstu kostingar að það myndist ríkisstjórn sem að verður ekki samsett úr allt og mörgum flokkum sem þarf ekki að taka í sjálfum sér samnefnaran of neðarlega til þess að geta starfað eins og þessi ríkisstjórn að það er einhver meginn svona virðist vera eitthvað samkomulega með algjört aðgerðaleysi í einu og öllu nema þegar að kemur að sérhagsmunum nema þegar að kemur að því til dæmis að hér er stóra málið hjá nú er þetta ríkisstjórn að klára að selja Íslandsbanka í haust fyrir áramót hér var samkeppnislögum raunni breytt til þess að liðka fyrir afurðastöðum að geta sameinast án í hlutunar samkeppniseftirlitsins sem að verður örugla sem að allir áttu sig á því að geta ekki orðið neytendu til góðs og þar var nú formaði þingnefndarannar beinn hagaðali af þessar ráðstöðun allt svona þetta er í sjálfum sér húsaleigulögin þeim var breytt núna við vörðum eindreið við því að ríkisstjórnin hún ætlaði einu öllu að taka tillögur okkar og lofur ríkisstjórnarinn um betri vernd fyrir fólk á leigumarkaði þeim var kasta út gluggan og við vörðum við því ef þetta fer svona í gegn að það margt sem bendir til þess að réttast að leigjenda bara hreinlega versni og hvað gerist? Jú, Alma fyrirtækið tilkynir núna bara rétt fyrir helgi
að langtíma samningar eru út um myndinni Já. Nú eru bara með 13 mánaða samninga úr 5 árum að því að lögin eða þessar breytingar húsaleigulögum þeir bara bjóða upp á það Já. Að þeir sem vilja hækka, vilja græða vilja kúga viðskiptavinni sinna og almenningi í landinu og græða hvað sem það kostar Já. Að þeir finna leið ef að löggjafin hefur ekki kjark í að gera eitthvað Já. Og þetta svona svolítið held ég sko Já, fólkið bara eitthvað minn afskipt. Það eins og við komum ríkistjórnin ekki við. Það búið að klára hér einhverja kjarasamninga og þá bara máli dögt. Svo bara leysast hlutinni bara sjálfu sér. Auðvitað mun seðlabankinn reykja sér af því ef að verðbólga lækkar sem hún gerir auðvitað endunum. En guðminn almáttur, ef við berum okkur saman við Svíþjóð sem að það sem að verðbólga fór í 12,3% í 2,6 í dag húsnæðisvexti fóru hæst í 4,4% óvertrýtt að hafa lækkað eitthvað núna Svíjar eru með sína mynd þeir reyndar eru mjög tengdir evrunni en þetta er sko árangurinn tala sínu máli og við megum ekki skella bara skuldinni á krónuna eða eitthvað svo leis þetta er hagstjórnin hagstjórnin sem stjórnar krónin sem stjórnar okkar samfélagi og notar hana miskunnalaust gegn fólkinu í landinu Já. Og mokar undir sérhagsmunni og peningaöflin, því miður en erfitt að segja að krónan sé að hjálpa okkur þótt það sé önnur að segja en sko, þetta er einmitt sko, fyrst mér kjarnimálsins það er ódýrt að segja, þetta er bara krónan að kenna Já, en þetta er ekki krónan að kenna ég vil ekki gefa sko, seðlabankunu það Nei. Og stjórnvöldum að hér sé að skella skuldinni einmitt. Á gjaldmiðlun okkar eða einhverja mæleiningu Nei. Þessu er stjórnað, vísvitandi gegn fólkinu, Já. Okkur er ekki treystandi til þess að reka okkur eigin gjaldmiðil og þess að þarf bara að raunni endur skoða það líka. Já. Ragnar Þór, ég hérna, ef ég verð búin að vinna hérna morgun, þá er ég líklegur til þess að mæta Austurvöll á morgun. En maður þarf að búa sig vel eins og veðurspáin er. Ertu hérna, hvernig verður með einhverja leiðir til þess að láta fundargestum verða heitt í hamsi? Ég held að fólki sé heitt í hamsi bara nú þegar Já. Það er bara að klæði sig vel Já. Ég held að maður klæðir allt af sér ef fólk vill mæta Já. Bara koma vel klætt Já. Það er verið fallegt veður á morgun, það er verið bjart Já. Þannig að og Svo kannski bara sinlega. Já, smá gjóla ef ekki segja þetta sé bara meðvindur Jú. Fyrir því sem koma skal og en nummer 1, 2 og 3 að fólk bara átti sig á því að ef við rísum ekki upp gegn þessu með einhverjum hætti eins og við erum að reyna að gera á morgun að þá mun ekkit breytast Nei, Hver er hérna munur flytja framsögu? Líkur það fyrir núna? Það líkur fyrir, já Það er Þórarinn Eyfjörð hjá formaði Samíkis Sonja hérna, Þorbergs frá CSRB og síðan Magnús Þór frá kennarasambandinu og Halla Gunnarsdóttir hún er varaformaður í Vaffer Já Þannig að þetta eru framsögunar á morgun og ég ætla að reyna að stýra fundinum Já. Með einhverju kennsku og góður í fundastjórn vonandi Já. Vonandi texta þokkalega og svo vonandi Já. Getum við verið með einhverja smá tónlist og svona Já Þú kaupir ekki skýringar stjórnvalda og hérna og í rauninni langlundargeðið er horfið Ég held að gera það fæstir að kaupa skýringar bæði Seðlabankans og stjórnvalda á þessu þráláta ástandi og mér finnst í sjálfu sér þeir sem er að reyna að verja þetta einhvern megin pínleiri og pínleiri í sínum málflutningi. Ja. Þetta er engin eldflöfavísindi. Þú getur farðin á hagstofuna, þú getur séð hvað er að valda verðbólgu, hvað er að ítundu verðbólgu. Við vitum alveg að fyrirtækin þau standa ekki undir vaxtakostnaðunum til langstíma ekki frekar en heimilin. Fyrirtækin skulda meira eldur en heimilin, tölvert meira. Hlusta síðan og rök Seðlabankans um að launahækkanir auka kostnað fyrirtækja og valda verðbólgu sem hefur aldrei sko verið, aldrei verið sannað þótt að Seðlabankin hafi árum sama reynt að finna þarna einhverjar víslverkun verðbólgu og launahækkana
segir að launahækkanir, það er auka kostnað fyrirtækja til verðlags en ekki aukin vaxtakostnaður og þetta er svo galinn málflutningur að að vaxtakostnaður aukin fjármagnskostnaður fyrirtækja fari ekki út í verðlag með einhverjum hætti uh-huh. er bara algjörlega galið við höfum fengið já bara ég sá nú bara síðast við talum daginn á rúf við eitt verktakan sem að bara lísti þeir eru mjög vel hvernig háir vextir eru að keyra fasteignaverð og þar leiðandi verðbólgu þetta er einfallega málflutningu sem að stenst bara ekki nokkra einustu skoðun og ég held að fólk sé bara líka óanægt að því að bæði stjórnmálinu þetta og ráðherrar og tala nú ekki Seðlabanka, þeir tala niður til fólks uh-huh. með því að finna alltaf nýjar og nýjar afsakanir uh-huh. við kláruðum kjara samninga í vor uh-huh. og það var eins og biluð plata inn í Seðlabanka að forsendur allra möguleika á því að vextir geti hér lækkað væru hófstiltir og hófsami kjara samningar það var farið einu og öllu uh-huh. í kringum það er fullyrðingar en síðan þegar á reyndi kjara samningu voru undirritaðar þá bara kom eitthvað nýtt verðbólguvæntingar einhver þannsla í hagkerfinu fólki sem þetta bitnar vest á er ekki að þenja okkar hagkerfi út, það eru aðrir og iðulega þeir sem að stýrivextir býta ekki á hinn almenni maður á ekki sens nei, en þetta náttúrulega getur ekkit endanum með óskup nei Og því fyrir sem fólk er tilbúið til þess að rísa upp og vakna að þá er það eiginlega undir okkur sjálfum komið hversu slæmt þetta þarf að verða áður en að hægt er að vinda ofan að þessu. Góð punktur. Gangi ykkur vel á morgun, Ragnar Þór Ingólfsson. Úr þessu förum við yfir til Gunnar Smára sem er með eitthvað allt annað á bóðstólu. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1.